Sound. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatang pung pamagsadya para king kapiestan na pu ning Birhen del Carmen. Talakad tamu pu at makiabe king dalit. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pung labi ku. Ban nang igkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Pamanisi. Ligaya king Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Pamanisi. Itamu ngan pu. O Dios ku at Ginu ku, makasakab ku pu king arap ning kakatas-katasan mung upaya, king mabilug kung pangatau, king mabilug a kaladua ku, at king mabilug a pusu ku. Sasamban da ka pu, bubulalag, pupurian, parangalan at paligayan. Ika pung kikilalanan kung Dios ku at Ginu ku, keka pu sasalpantaya ku, keka pu manalig ku, at keka pu maniwala ku. Patawaran mu ing kasalanan ku, at ibie mu ing saup mu, at pamanatili kaniti, at ing ligayang sasadya mu karing magparating magsinta keka. Kikilalanan ku pu ing masapsap mung kelan pasalamat at sablang kakulangan ku't kasalanan. Kaniti ngan sisisi ku at yaduan ku, lunusan mu ku sang patawaran. Panandaman ku, Dios ku, ing pikasalanan da ka, ika ing kayapan alang angga. Magtantu kung matibe king saup ning mal mung grasya. E na mikasala kapilan man, mangilag king makapauli king pamikasala. Magkumpisal mamayad king kasalanan ku, at pagkapilitan da ka pung sayuan at pamatulan. Patawaran mu ku, Ginu, ban king kaladuang malinis at dalise, purian ke ing kasantu-santusan a Indu mu at Indu ku, at apakirasan ku king masikanan nang pamamilatan ing grasyang makapasubaling yaduan ku keting Triduo, king ikapuri mu pu't ikaligaya at pakinabang ning kaladua ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. O Birhen Maria, Indu ning Dios at Indu mi namang makasalanan, at tanging talapanampun da ring makasulud karing kekang sagradong eskapularyo. Uli niti ing Dios hinirang na kang induan na. Yaduan ku pu keka, Pakiabutan mu sa king kaluguran mung Anak ing kapatawaran king kasalanan ku, ing pamibayu ning bie ku, ing pangakabus ning kaladua ku, ing panulu king kalipitan ku, ing tula king lungkut ku, at ing grasyang makapasubaling eduan ku keting Triduo, nung makabage king maragul nang ikapuri at ikaligaya ning Dios, at ikakayap ning kaladua ku. At aku, Indu ku, ba kung apakirasan, magdalarayan ku king masikanan mung pamamilatan, at buri ku sang apakiwangisan ing Espiritu ring sablang angeles, santos at banal, ba ra kang tapat apurian at yagum ing siwala ku king karela. Gagalangan da ka at pung misan at makalilibu nga kung sasabi: Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king kaduang aldo, itamu ngan pu. O Virgen del Carmen, Mariang kasantu-santusan, a darapat makapasubaling ampon king oras ning kamatayan, karetang taimtim misusulut king kekang santo eskapularyo. Barang kamtan king kapamilatan ning tune penitensya, makola keting bie at ilu king grasya ning Dios, at miligtas la king dusa king impyerno. Pagamu-amu ku pu keka, Indu ku, dungutan mu ku sa, ampunan at pamatulan king oras ning kamatayan ku, at pakiabutan mu ku sang tune penitensya, lubus a pamanisi king anggang kasalanan ku, malablab a sinta king Dios, at mikakalukung kapagnasan, akit ke ing Dios arap-arapan, at nabangnan ing ligaya banua, ban ing kaladua ku e mabating at miparusan, nune ume yang bitasa king kapalaran a alang anggang ligaya. Makanyan pu, Indu ku, panigapu ku king kababan a lub, ngaku: Bapung Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapung Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepailakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, at nung mapupus na ing bie mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at kamtan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo, ya nasa. Pamupus a panalangin. Itamu ngan pu. Kasantu-santusan a Birhen del Carmen, pagnasan ku king ding sablang mitakpan la lalam ning lilung nang kayampunan ning kekang santo eskapularyo, king ding sabla magum la ngan sa keka, Indu ku. King matalik nang aptas ning pakamalan mung tanda at insignia. O leguan na ning Carmelo, lawan mu ke pung makasakab manalangin arap ning mal mung larawan, at pagkalub mu sa kekami ing malugud mung ampun. Pagsakdal mi pu keka ing kalipitan na ning kekeng Santo Papa, ing kalipitan na ning Santa Iglesia Katolika a Indu mi, antimurin ing kalipitan ning mabilug a yatu. Ing kalipitan ku at ing kalipitan ding kamag-anak ku at kakaluguran. Lawen mu pu karing mata mung mapamakalulu ring dakal a pakakalulung makasalanan, herehes at sismatikos, nung makananu lang mikasala king dibinung Anak mu, at ding dakal a bininyagan, nung makananu lang makalugmuk king dalumdum ning paganismo at fundamentalismo. King ding sabla, pasibalik la sa lub at luguran da ka, Indu ku. Antimo aku, pagnasan da kang luguran ngeni at king sablang panaun, ya nasa. Talakad ta pu para king pamupus a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu ring kekatang pansariling panalangin, yabe tala naman pu ding makatuking intensyones. Kaduang aldo Triduo king Birhen del Carmen, Mass sponsors, Catalina Galura, Net Reyes, Kai Calma Punzalan. Para karing kayaldawan da birthday, Joel Reyes, Feli Ortega, Kai Punzalan. Good health, Net Patrick Reyes. Special intention, Leonida Palma. Speedy recovery, Father Larry Sarmiento, Angelo Bonus, Edna Salvador, Manolo Jaime. Para karing kaladua da ri Father Odon, Domingo Senior, Cecilia, Simeon, Genaro, Maria Angelina, Natividad, Rosalina, Renato, Ligaya, Simeon, Angie, Angel, Marby, Rodrigo, Buenaventura, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. Potang mititipun la ring adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, antabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Natyu tana king kaduang aldo naman ning pamagsadya tamu para king piyesta ning Our Lady of Mount Carmel. Nya batang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang babie kausukan karing pinili mung mamuntukan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mamarusa karing e bisang tanggap keka, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang sakdal a dangalan a karapat-dapat purian, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tingiran mu ing panalangin ding mamaus keka. Patawaran mu ring kasalanan ding magkumpisal keka. At king kekang mapamakalulung lugud, ipagkalub mu kekami ing kekang kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mikagera inyang i Ahaz, ing anak nang Joab, at apu nang Uzia, ya ing ari na ning Juda. I Rezin a ari na ning Siria, at i Peka a anak nang Remalia, a ari ning Israel, lisuban de ing Jerusalem, dapot e re ikwang asambut. Miras ing balita king ari na ning Juda, king atsu na la ring sundalus na ning Siria king sakup na ning Israel. Mengatakutan ya ing ari, at pati na ring taung keyang sasakupan. Mengalgal lang anting dutung a tutukuran na ning masikan a angin. Kanita migsalita ya ing Ginu kang Isaias, ngana, Ituki me ing anak mung lalaking i Sear Hasub, at puntalan ye i Aring Ahaz. Akit me king lele ning dalan, nung nu la mag-obra ring gagawang imalan. King sikoti na ning kanal a piagusan na ning danum, a manibat king matas a batis. Sabian mu keya king maging alistu ya, magpayapa at e mitatakutan o mababalisa isip. Uling ing mua na ning Aring Rezin at ding keyang kayabe, tau Siria, at ning Aring Peka, e babie maigit a panganib kesa king asuk da ring aduang kaputut a dutung a mibaba ya. Miyabe-yabe lang ginawang planu ing Siria at ing Israel ampo ing keyang ari. Magplanu lang lusuban de ing Juda. Pamatakutan da la ring tau ban makiabe la karela. At kaybat lukluk de king trono ing anak nang Tabel. Dapot aku, ing Ginu, sasabian kung matni king kapilan man, iti e mapalyari. Ninu wari ing pangangas na ning Siria? Ing Damasco a siudad nang kabisera, mayna. Mangapirasu yang mangalati ing Israel, kilub da ring 65 banua, at e na mitalakad pa. Ninu wari ing pangangas na ning Israel? Ing siudad ning Samaria a keyang kabiserang mayna. Ninu naman ing pangangas na ning Samaria? Aliwa mu wari ing maynang ing Aring Peka? Nung mayna ing kekang kasalpantayanan, mayna ka naman. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Ing Dios kapilan man king siudad na yang paglualu. Ing Ginu sakdal ya dangalan, inya karapat-dapat yang purian. Karin keta king keyang siudad, ketang bunduk nang banal, ing bunduk ning Dios, ya ing Sion, matas at makayama yang lawan. Ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Ya ing siudad a bandi ning Aring marangal, ibat miyabe-yabe la king bunduk linusub la. Dapot mengabigla la, inyang karela yang ikit, mengatakutan la't mekong mirarapal. Ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Ginalgal la king takut at mengabalisa, mengari la king babaing malapit nang manganak. Anti la ring barkung mangaragul ning Tarsus, keka lang lesakan kapamilatan ning angin aslagan. Ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king paglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pigmulan na lang pemaramdaman Jesus ding balen a diptanan na karing keraklan karing keyang mala. Uling ding tau karin e la bisang sumisi at paingulut karing karelang kasalanan. Kalulu na ka, Corazin! Kalulu na ka, Betsaida! Uling nung king Tiro o king Sidon, karin la mu mengarapat ding malang merapat kekayu, malambat na la sanang mimalan saku at memuntuk kabu ring tau karin, ban ipakilala ra ing karelang pamanisi. Sasabian ku kekayu, lalung maragul ing parusang miras kekayu king aldo na ning pamanukum kesa karing tau Tiro at Sidon. At ika naman, Capernaum, buri mu ing mitas ka angga banua? Misaldak ka king kalalaman ning Hades. Uling nung ding mala a mengarapat keka, Sodoma la mu mengarapat, angga ngeni sana atyu pa. Uli nita, tandanan mu, miparusan kang lalung mabayat kesa king Sodoma king aldo ning pamanukum. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang hapon, di morning, morning ngayon, afternoon, no? Sa akin pong pagkapari, alam nyo, kasi ilang parokya na rin ang aking pinanggalingan. Kahit pare-pareho tayong Kapampangan o kaya pare-parehong Pilipino, o pare-parehong nandito sa Pilipinas, may pagkakaiba pa rin ang mga ugali sa bawat lugar. Sa isang lugar, halimbawa, dito sa Mexico, dito, mayroong katangi-tanging ugali ng mga Meksikano, ganyan. Pero sa bawat barangay, iba-iba rin ang ugali ng bawat baryo, na hindi pare-pareho. So, iba yung ugali ng taga dito sa sentro, sa Parian. Pag pupunta ako ng dito sa San Carlos, iba na naman. Iba pagdating mo ng Balas, kakaiba din yung sa Lapot, tapos yung Santa Cruz. Kahit pare-parehong Mexico, meron pa ring differences, no? At pwede rin po siguro yun, no? Merong malambing, merong palabiro, no? Merong mga masuyo, merong mas sumusuporta sa kanilang barangay o sa kanilang chapels. Meron naman yung iba parang umiiwas, umiilag, medyo parang pakakalale lang, ingat na ingat. No? So pwede pong ganyan, no? Na iba-iba, iba-iba. At alam niyo po, itong ating pagbasa ngayon, ito lang yata yung insidente na in-address ng Panginoon ang mga bayan. Hindi mga tao, bayan mismo. Bayan ng Corazin, bayan ng Bethsaida, bayan ng Capernaum. Parang ang kanyang panenermon, yung kabuuan ng isang bayan. Hindi lang yung iilang mga tao, kundi ang kabuuan. Ibig sabihin, meron silang pagkakapareho ng ugali. So, ibig sabihin, dito sa Corazin, parang majority, he was rejected. Sa Bethsaida, ganun din. At sa Capernaum, maraming malang ginawa ang Panginoon, pero mukhang wa effect. Ibig sabihin, hindi sila ganun kainit sa pagtanggap sa Panginoon. Kaya parang dito, eh, ito yung isang istorya galing kay Mateo na para talagang nilalabas ng Panginoon ang kanyang lungkot. O sabihin natin, pwedeng naging tao siyang tulad natin, ang kanya ng sama ng loob. Na anumang ginawa niyang pangangaral at iba-ibang milagro, hindi nagdala ng pagsisisi at pagbabalik loob ito sa mga taong nakasaksi ng kanyang lahat ng ginawa. At dito'y para siyang, parang bigo siya, na malungkot at masama ang loob. Well, tinitignan ko po sa atin, pwede kayang mangyari sa atin ito na isang bayan na ganun din, na disappointed ang Diyos sa isang bayan ngayon sa panahong ito, o kaya sa isang bansa, tulad sa atin sa bansa, sa atin dito sa Pilipinas? Siguro pwede. Kasi ang aspeto po ng kasalanan, eh, pwedeng magkahawa-hawa na parang virus sa mga tao, na pare-parehong kasalanan ng mga tao. Tignan niyo po sa ating mga Pilipino, meron tayong pagkakapareho ng ugali. Para bagang pag nasa ibang lugar ka, alam mong Pilipino yan. Halimbawa, nakakita ka ng nagjijingle sa pader, Pilipino yan. Pilipino nga. Yung humihingi sa tabi-tabi, Pilipino. O kaya po, eh, pag nasa CR ka, na minsan, eh, alam niyo, sama-sama kaming mga pari, nandun yata kami sa Sweden, sinama kami ni Among Bustos, tsaka si Among Tix, buong bikarya, doon kami pumunta. Eh, hinahanap namin yung isang pari. No? So, pinuntahan sa CR, pero parang walang tao sa CR. Eh, biglang may, "Hatching!" Sabi niya. Yun, sabi niya. Ayun, Pilipino yun. No? Kasi sigurado pag hatching, Pilipino. No? Ito po yung sinasabi ko, meron tayong pagkakapare-pareho. At kahit sa ugali po, may pagkakapareho tayo. Yung pagiging hospitable, yung mga positive, no? Yung pagbayanihan, pag ano, pwede tayong magtulong-tulong, yung pakikisama, yung family ties, alam mo na pag pamilya, makikita mo yung mga Pilipino, sama-sama. Pero meron din tayong mga social sin, mga common behavior, bad behavior. At yun nga po, tignan nyo, dito lang sa patio dyan, nakikita na ko minsan ang linis-linis, may mga basurahan. Itatapon pa yung pinag-inuman nila ng, inumin nila ng C2 sa tabi-tabi lang. Ba't hindi nila lagay dun sa basurahan? Eh, kasi Pilipino. Ugaling Pilipino. Sa mga lamay na nga po eh, lamay na lang eh, kakain ng butong pakwan. Eh, bakit itatapon dun sa lupa? No? Kaya tuloy yung buong flooring, puno ng balat ng butong pakwan. Para tayo yung mga unggoy. Siguro mana tayo sa mga unggoy. Yung unggoy kasi pagka tatapon na lang sa tabi. No? Pero ugaling Pilipino, katapos mong ginamit ang isang bagay, tatapon na lang sa tabi-tabi. Walang pagpapahalaga sa kapaligiran, sa kalikasan. magtapon ng basura kahit saan. Dito po sa Pilipinas, ano tayo eh, mayroon tayong, sa mga politicians, no, kapag sumunod sa isang politiko, kahit baluktot ang politiko, sasamahan siyan, sasamahan yan. No? Kahit na gumawa pa ng baluktot, no? At ito po yung medyo di maganda. No? At siguro po itong nangyari dito na Corazin at Bethsaida at Capernaum, isang paalala sa atin, itong panahon ng pandemya, dapat pagsisihan natin ang ating mga common sins bilang Pilipino. Yung mga masasamang ugali natin na pare-parehong nasa parang kultura natin. Na sana yan ang ating mapagdusahan at maituwid. Ang dami-dami po niyan eh, no? Isa pa po yung, kung gusto natin, kahit baluktot, gagawin natin, no? Kaya kung minsan, pinaglalaban natin kahit nasa baluktot tayo. Mga ugaling Pilipino. Sa mga, ano lang po, mga problema natin sa mga lote, mga squatter ba yung tawag natin? O informal settlers, ang ganyan. Biruin nyo, dito lang po na walang title, pero sila pa yung galit pag pinapaalis mo. Samantalang hindi kanila, pero ipaglalaban nila. Tapos nakatirik, konkreto at magandang bahay. Well, ito po, no, sana yung anumang pare-pareho nating masasamang ugali na nakikita natin sa ating kultura bilang Pilipino, ito nga sana yung mapagsisihan natin. At baka sakali po eh, mas susulong at uunlad ang Pilipinas pag sama-sama natin itong tinalikuran. Kasi hindi naman talaga nakasalalay sa mga pinuno lamang ang pagsulong ng bansa, ng bayan, kundi sa bawat mamamayan na ibinabahagi ang kakayanan, ang sarili para sa pag-unlad at pagsulong. Amen. Ngayon po sa Panginoon na tunay na nagmamahal sa atin, binigyan tayong lahi, lahing Pilipino, binigyan ng kanya-kanyang lugar, kanya-kanyang kultura, no? Sa Kanya natin idulog itong ating mga kahilingan, ipakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang obispo at pari, panimunan no sana ning Banal a Espiritu king karelang obra pastoral, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang memalen king mabilug a yatu, makilauk la sana karing kilusan ning balen, igalang ing makatuliran a batas, at mibie-bie king tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amun ning kasalukuyan a panaun, at makiramdam la king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, ding siping tang bale, abalu ra sana ing alagad na katang Kristo, uli ning kaluguran taya ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, antabenan mu king kekang kapayapan ing lakad ding kapalyarian king yatu, at ipagkalub mu king kekang Santa Iglesia ing tula ning pamagsilbi keka king katimawan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibuklat me sa ing pasbul ning kekang bangketi, karing migdalang tinape ampong alak, mabilang ke sana karing kekang santo at talasuyu, kabang pagmasusyan mi yang mipmung tula iting pamangan a ibat banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka ing lelangan ing tau, at inyang mangitulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing laman ning kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Talakad ta pu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikaming ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at miyubug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu, ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting kapagmasusyan, pisyag ming kamatayan at pangasubli nang mebie ning kekang Anak. Mananu na sanang kapamilatan ning upaya na niting sakramento, atuparan mi king kekaming bie ing pisyag da ring kekaming labi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, ume tana ngening luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Bengi ning Dios kekayu ngan pu, at dakal pung salamat. Magandang gabi po sa lahat. Maraming salamat. So, ulit po, panatili ng ating physical distancing dito, saan man tayo mapunta o pumunta.